Olá nhas gentis, nha nome é Paulo, N nasi li Sinsin, na Várzea da Companhia, N ba mutu jovem pa Portugal, nomeadamente pa Açores, onde N faze nha formason, N faze nha perkursu di vida, N ten la família. E oji N kre fala ku nhos enkuantu kabuverdianu, enkuantu sidadon kabuverdianu, pa dizafius ki nu ten na prósimu dia 17. Primeru kuza, e nu ten ki ser onestu, na kes últimus 10 anu, houve krisimentu, houve un lideransa, momentus partikularmenti difísil, nomeadamenti na pandemia, ki nu konsigi mantém país ta funsiona e tudu kel-li nu ten ki valoriza na kel lideransa nos últimus 10 anu. Mas tanbe, ku kel mesmu onestidadi, nu ten ki odja ma alguns kuzas ka sta dretu. Nu ten ki odja ma nu sta oji peranti un guvernu ki sta disgastadu e nu ten txeu sinal disu. Primeru lugar, kisons di saúdi. Prometedu, pur izénplu, un ospital novu ki ka sai di papel. Kauverdianus e kauverdianas ta ten difikuldadi na marka un konsulta, pur izénplu. Na kisons di transporti, ki prometedu un novu pulítika di transporti, oji nu sta pior di ki nu staba a 10 anus atras. E avion ku barku e nos otokaru. Si nu ka ten un pulítika konsistenti na transporti, ta afeta tudu kes otu ária, ma tanbê na pratu kotidianu di kabuverdianus, ou seja, kel kresimentu ta ser refletidu na pratu na kaza di txeu kabuverdianus. Pur isu ki nu ta meste konstrui un novu Kabu Verdi. Na diáspora, pur izénplu, nos é 1,5 milhons, kel pulítika ka pasa di uma narativa i acho ki nu sta meste un pulítika altura di kil ki é putensial di nos diáspora. Ma pa ser un otru dadu tanbê ki é inpurtanti ki é própi dimokrasia funsiona. Kau Verdi dja nu da prova ma nu ten un dimokrasia sólidu. Tive na 91, na 2001, dipôs na 2016 alternânsia, ka simé? I peranti un guvernu disgastadu, acho ki é inpurtanti nu pô dimokrasia ta funsiona. I pur isu ki N ta akredita firmementi ma Francisco ta ben inkorpora kel novu Kau Verdi ki nu krê konstrui, un Kau Verdi na poi nu ten krisimentu, mas un Kau Verdi ki é inkluzivu. I nha apelu é ki nu ba vota dia 17 di forma konsienti. Em nome de um Cabo Verde midjor pa nos tudo.